Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen dima sau ara phan mathasi ake hai manap kramsa pen suri hinira inkoyaningkan West Karbi Anglong Labour Union amahang pathek ponlo Bangso WKALU amahang ki pathek det pen aphi manap kramsa na pen arisang huatum pen dodi sangse West Karbi Anglong la pen Karbi Anglong alo labor tum aphan kangthur pon jepa ningkan pho cyclem ponlo Ningkan Popi Assam State Labour Commissioner Tumpen Dengponsi Prechik Lonify Inkora Clear ni West Karbi Anglong Labour Union abitung atum Guwahati rong supi Ulubaria long kedo Labour Commissioner Asai Hem Sram Bhawana long an Palidamsi Labour Commissioner Officer Anand Lal Gyani ari dengpen registration alo chivando Registration alo chivandet pen West Karbi Anglong kachivang ahut WKLU District Committee Area Committee atum me phu manap kramsa phan Karbi poho pen archopon pensi kangthum karnia jaimek dengpon laso phi kadukawe WKLU kaching hon arar tum pen registration alo chepaklang pen anisan churinti hijutsi bangso registration alo kilong ponapo General Secretary Dipanji Amsi Vice President Borson Kro Assistant General Secretary Sotro Teron na pen kadukawe West Karbi Anglong Labour Union atum kachipa dugdun apot me phu manap kramsa pen kachuro lamthi pajerpon lapen noni prang mesen me pen district thomarlo labor arar atuma phan kangthur pon jephan lamchak chipi ponlo nitum la West Karbi Anglong Labour Union la district thom phansi mang ponlo ladak West Karbi Anglong la pen ke East Karbi Anglong la pen NC Hill la district thom phansi nili matha ponlo la si aphang ke mathalo West aphan pulo sitami West aphan chot pulo te mohala East Karbi Anglong tum ta kisung do de athe registration pu hormu ke joy ki hormu gali la potsi district thom phansi matha pona koklo la si West Karbi Anglong la pen East Karbi Anglong la pen ke Dimaso district lasila bangsu phan kamat hapona ko bangke labor tum sung pik lo lasila bangsu chipa jokpon thegi phan ke labor union dowek nei athe labor union dona ko kathe bangke ili tum methang adyata long angta ban ke bang dopik lasila bangsu ke raikom pon thegi phansi ili tum la labor union ingthurna koklo lasini ili tum pinia bangke Assam Labor Commissioner Office pensi ni tum phan la district ke thom phan mane appointment nang pilo lasi nilitum pini king thum damlo Kironi pen mohanteron Karbi Anglong live